Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, xayrli kunlar. Yozuvchi Yasinjon Sodiqcho'g'lining Bahodirnoma nomli romanining davomini o'qiyapsizlar. Amirlar bir pas jimib ketishdi. Hammasining kollasini bosh oxiri yo'q xiyol chirmab olgan edi. Xo'sh, undoq biz ul Temurbekning ishini qandoq bir taraf qilamiz, janoblar? Dedi Sulaymon Xo'ja jimjitlikni buzib. Ләшкері диван оның қолыда. Ишіміз әпләшмесе, әміміз қалымыздың айрылымыз. Әр қандақ вақытта қан алейлер оның қолдың айқанмайды. Оғал қан алейлер білен Төмірбәгін айры бітейлі. Бұл іш бізнің қолымыздың кәммәз. Шындақ, қан алейлер нәді, Төмірбәг сүйеді. Яны бір мәзгіл пұрсат күтейлі. Қандак дейді ла тәқсір. Әмілір біліші ла. Қан алейлерінің бәк толы ордығы чыққан білен қош йоқ. Лекен Төмірбек ұндақ әмес. Пәмімче, бұндыңкен жанап орынбасар Олысбегі әзіретлері ордығы чықсқы құмар боп қалар мекен. Ари, қан алейлерға әрәм бәзмі босылы болды. Төмірбек мұ бұнадың кен қан алилерінің ордығы чықысқы бәк дәвәт қып кетмәсілге мөмкен. Чүнкі шахын ішінде қан алилер болмаса, бізге олыс бейлік сүрхәйімізді бәкірәй көстәлі әйдемес мұ? Шындақ болсын. Ағал Төмірбекінің ішін бір тәріп қыла елемесе. Дейді Міркәрім бәрді бәк. Ондақты әр бірлер бір мәзгіл Төмірбекі құшамет қылыштан оянмысынлар. Оның үші қан алилеріні астандың бір нәтчі вақ айрылығының амалыны қылайды. Қан алилеріні шикарғы жәліп қыламдық е? Деді Сәркәрді Мәлік оғылан. Бұғымы болуылыған чарыкен, қан алилер шикарыны ұқтияр қып қаса, Төмірбек чоқым ордыдың айрыланмайды. Әмісі, шыныңғы ұрынып көрәлі. Деді Әқбәрді Мырза. Үш бұлсыр мұшияды қасын. Әр қымдақ еқілдерімізға. Әтті оты аңымыз болсын ашқар қымаймыз. Әмірлі мәсләдің пішір ол ісқандың кейін аста тарқылышды. Әмірлінің әндішісі рас боп чықты. Төмір боқы бәгінің орынбасар ұлыс бейлік мәртөзі ерішкендің кейін нәпсі текімі йоғынап кетті. Ол Султан Исан Бұғағандың қатыр жәмейді. Бірдің бір әндісі ордыдегі әмәлі хоқуқи күчі бар бір қысын әмірләді еді. Бұлықын қасқардығы маңлай сүйерінің бас әмірі Сәйдәлі алып білен Тұрпан шәхірінің хакімі қошымчы шәхірінің мұғапызат қылғычы қошымның әмірі Міркәрім бәрді бәгдің бәкірек ихтият қылатты. Сәйдәлі алып ирақ қасқарды болғыны білен Міркәрім бәрді бәг еніде еді. Оның үстіге Міркәрім бәрді бәгінің қолыда астанының мұхапызат қылыдыған бір түмен қылланған ләшкерлі бар еді. Бұл ләшкерліге ләшкері диванның түшіп атмайды. Ондақ жетқанда Төмір боқы бәг білен бірдің бір пүттеп жәлейдіған адам, орды іші де Міркәрім бәрді бәг, орды сұтты да Сәйдәлі алып еді. Сәйдәлі алыпның құлыдымы бір түмен қан ләшкері болсымы, лекен астанадың толымы ирақты еді. О, Төмірбек білен күттеп шымен дейсе, астаныға келеші шәрт еді. Әмі Сәйдәлі алып ордығы кәген тәқтірдімі, ялғыз келәтті. Султан Исан Бұғақандың бес орақ қасқардың тұрпанғы ләшкер еліп келәмейді. Ялғызлы кәсі Төмірбекі бәгіне ешінің қыламайды. Азыр Төмірбекі бәг үшін бірдің бір қауіп Остан хакімі Міркәрім бәрді бәгейді. О, Султан Исан Бұғаханға дәп Остан мұхапызәтші қошуынаны ләшкері диванғы өткевеліс қиялығы кәген болсын, бұл қияланы Міркәрім бәрді бәгінің біліп-біліп чатақ шықырышыдың әнсірді. Әмді қанғы көрістідіған мұхапық сәбәп мұ тапанмады. Чүнкі ордады чатақ шықса, бір қысым әмірләнің Міркәрім бәрді бәгіні қолайдығалықы оныңға аян еді. Бұның ақуатыны мөлдерлімек тәс еді. Әң яқшысы Міркәрім бәрді бәгіні чөйчітіп әтмей, орғамчының үшін ұзуын қой беріп тұрай. Азырчы ұстанның мұхапызат қылғыч қошын оның үлкеді тұрыс тұрай бәрсін.
Lekin qo'shinning sarkardasini almashtirib edi. Shunda qilsam vaqt kelganda yangi sarkarda mening farmonimni olmaydi. Uning Mirkarim Berdibekning farmoni o'tmaydi. Ha, rost. Mirkarim Berdibekning ishini to'g'rilab olgandan keyin ordu muhofazachilar qo'shinining amiri Abduxoliq Mirzoning ishini mu bartaraf qilish kerak. Uni misol chog'lig'i bo'lmaydi. Bu ikkisining qo'lida kelish kerak huquqini tortib olsam, boshqa amirlar har qanday farmonimga g'am qilinmaydigan bo'ladi. Yavaşlık bilen baş yedi. Serkeslik kılıçlık peytin anmaydı. Kince, aslan hakiminin oranını pen bilen doğrular mı? Hı. Tömür Boku Begnam'ı könlü gitipken Nurgun muddaları bar idi. Uluspegi Mür Muhammed Şah ordudan yamallıp, Irak çigirdeki atbaşı kal əsil veri vağandın ki, Sultan İsan Boğağın Tömür Boku Begnam ədisi konu mənsəbdarlarını vəzifisindən kaldırıp, Орнығы еқынларыны мәнсәпті тәйінләш тәліпіге аңчы мақыл демейдіған бұп қаған еді. Бабай бүзірі кәзіретлер ямаллап кәткенден кейін, ордыдегі бір қысым әмірлі әвәс-вәсіл қалды. Деген еді Исан Боға қан. Мәнсәптарлан алмаштырыш ішіні бір мәзгіл қойып тұрайды. Оланың көңілі сәл тінжі сұн. Болмыса, ол әмірлінің қарсылыққа ұшырап қалыңыз. Тәпіріқшілік үз беріп қалышы мүмкін. Бірақ алилері, деді Төмір Бұқыбек өз кепіде чың тұрып. Ол әмірлерінің әмісі жәннәт мақам пәдәрі бүзіргілер болмыш, мәрхум Султан Өвәйсхан алилерінің заманы үстігі мән сәптарла тұр. Ола өз вақтыда мәрхум хан алилерігі әгішіп, көрсәткен әжір төкпілеріні пәш қылып, алилерін онч көзгеліп кетмейді. Әдесі әмір пәрмалардан құсыр іздеп, сәлтәнәт ішлерін қәстен ақыстыды. Өз ара тіл біріктіріп, он әзіртіміне тізгінлемекте болышыды. Шың ұланы мәнсәп мәртіліздің қанчы бұрын мәхрум қылсақ, шыңчы яқшы. Алиелерінің нопозуны шыңчы тез тікленеді. Еңіден мәнсәп тәйілінген әмірлі алиелерға сәлтәнәтімізге садақатмәлік білен қызмет қылыды. Әмір пәрмалардың құсыр іздешке, Әл үрт арысында пітін пасат тарқы түсті петін аммайды. Султан Исан Бұға қан Төмір Боқы бәгінің бұндақ сөздерге қаттық ішін әтті. Оның көрсәткен әні ашындақ сәвәплерге ішініп, Сүпірге Мірзіне Қары Диванның әмірлікеден қалдыр бәккен. Бұл ұсы Ұлысбеге Мір Мұхаммед Шахның аңч өрмет қылмайдыған, тәхліп нәсихәтлеріне етібарға аммайдыған болу аған, Орды ішлерден қастан чәтләштіріп, оның көңіге азар бәген еді. Бірақ бұл кетім болысының кәп сөзсізла орды нұмы, астан нұмы ташлап, Ирақ чегірдегі тағлық қал әгі бервеліше, Султан Исан Бұға ханны хейлілі чөчітті. Чөчіттілі әмәз, орды әркалары алды да осал қылды, хыжел қылды. Әгер басқы әмірләмі әні ашындақ кәп сөзсізла ордыны ташлап кетей бердіған болса, чатақ чықатты. Чүнкі Султан Исан Бұға қан ойын құмар болсын, аңчы дөт әхмәт әмәсейді. Ешінің чоңы ішіға әгішіп, өзінің мәсгүлейдің ес қылышқы башылған, бешеден нұрғын тәжірбілі, қысық соғықла өткен, ұ әмірләсіз сәлтәнәт тізгінені мұстәккен тұтып тұранмайдығалықыны бара-бара үшенген еді. Оның үстіге ұ әмірләнің әл арысыдық абруйынымы оптан білетті. Навада ұла ямаллап кетіп, гепін бір қылып еліп, Аксы Юныс ханны башлап келіп, тажы тәқт дәвас қыса, бір Төмір Боқы бәкі тайынып, ұлағы тақабыл тұранмайдығалықынымы ойлап еткен еді. Төмір Боқы бәкінің қызы Ханыш Ай Мехрі ғиным, әқиқатан әқылдық, тәзілетлік чоң болған еді. О, дадысының қарын етіні Султан Исан Бұға ханның никахиғы өтместінла аз толып еліп қаған еді. Рәсми Ханыш болып, әрәмге кірген дәшлік уақытлада, Дадысының қылған ішлерға хейлілі сүкіт қалды. Сөйімлік дадысының қарымладжа, инсапсызладжа, чоң-чоң ағын қадамларыны тоқты түшіні үміт қалды. Дадысының қылыватқан бұл ішлерінің аман бір күні өз бешіғі бала болудығалықыны үшенген еді. Дадысының орынбасар ұлысбейлік көрісіп олтырғалықының қабар тапқанда, ақыр сәвір қачысы ерілді. Ханыш Ай Мехрі ғиным, Растынла, дадысы үшін хижел болған еді.
Dastlabki dadısıq nasihat qılmaqçı mı boldu? Lekin hiç kimni közge ilmas bop ketken dadısının nasihatdegi qulaq sanmazlıqıdan ansırdı. Ahri könlidikini Sultan İstanbul'a xanga yubdu bıraq deyişki məcbur boldu. Meyli kəminə zayıbəlerine çın yürəklərdən söylesini. Meyli canabı adamı çın könlilerden işensilin. Ama babayı bözürüklerini rencidgeller yaxşı bulmaqdı. Dedi Xanış Aymihri xenim Sultan İstanbul'a xanının semiz alqallarını oynab oldurğaz közlerine qarab durup. Sərdənətlərin ulusbeylik ən katlı mərtibidir. Bu mərtibini onda xalığancı onundan elib bununla bir vəkili herkiz bulmaydı. Ol ulusbeylik kursuda oltırgan kişinin aşı mərtibli layaqdi, kılgan xizmeti, tövkisi buluş gerek. Ən muhimi, orada erkalları onun için yürgüden kayıl buluşu, itiraf kılış gerek. Navad orada da ol mərtibli layaqdi ba, birer əmir çıxmay qalsa, bu orun bir mezgil boş dursunu bulayı verirdi. Könlümdeki gəpini deysem, atamın bu katlı mertebe layaqdı yoxdur. Ədəbsizlik bozuma dey, gəpimini bölmüsle. Şıltapta qıbligahim atamın ulus beylikki əməz, orun basarlıqı təyin etdim demekçi qorqacan. Ordu salnamılarını, saltanat yusullarını özləməndim şıq uqudalar. Saltanatımızda ulus beylik əzəldən yeganı mərtibidir. Onun hiç kaçan orun basar boğan emez. Atamın işki divanı əmr kılıb elimi himmetini çektin aşırvetken idiler. Əmdi bu kılgalları rastlı saltanat yusulları muhalif bob kaptı. Avam arası da kandak keplana boğunun bilgiler bağ mı ana hazırdı? Sultan İhsan Boğakhan, Amra Xanışının çıraylıq gözlerine karab durup, Anlığın ba deyən mene de beşini lanıştı. Onunla Xanışının sözleri təsir kılışkı başlığan idi. Əmisi anlığallarımla udulla dəy veri. Dedi Xanış Aymihri xinim bir neçə dəqiqi turbağandın kim. Kişiler Tömürbəkinin közü əmdi tacı təxib küçüşdi. Lekin onu Tömürbəki tartıb ilişi acet demez. Xan aliyeleri öz ixtiyarlıqı bilən ötünüb verirdi. Ağal Tömürbəkini səltənət bir orun basar sultan kılıdı. Kiyin tacı təxt təbii halda Tömürbəkinin ilki ötüdü deyişi vardıdı. Belki bunu kören məsləninin tapqan pitnesi deyişleri mümkün. Əməliyyatda bu gəpnin asası ba. Adam oradadaki qaysı bir mənsət mərtibiga ağal orun basar bob erişmigən deydila. Yani dexi, Tömürbəkinin acet kılgısı bolsa, xan aliler iştan beyanı yeşib qoyuşdun yanmaydı deyişi vardıdı. Şultapta bu gəplərini hərəmdə durub, qandaq onladılar deyişlər mümkün. Şundaq, məzlumlar hərəmdən çıxıb baxmadım. Amma hərəmdən ayğaqçı çıxartdım. Atamdım o, canabı qıbligahimlə mədəb şundaq qıldım. Bu, həqiqətən xətərlik əhvaldır. Ordudik əmirlər nemi oyda, nemi qoyda, bilgici Allah. Əm deyədə, əm işte atamın ağzı qara vermislə. Səldənət işlerdə müstəqil hüküm çıxarsıla. Yadılırdı bolsun. Ağları Yunus Xan Irak yarattı boğunu bilen. İki gözü əlad damam tacı təxtlərgi tikeklik. O bunu itidən hər giz yanmaydı. Şuna başqa əmirlərinin təklif təvsiyyələrgin qulaq sazıla. Örtü kəsə, ızıdını qılıb könlünü mayın qılsıla. Cahandı gər qındaq qatdı işğaliyyət. Könül işğali yedik yetmeydi. Aşı əmirlər özlərini tacı təxtlər bilən beşiği ilib götürgənikən, həm yergimi uralaydı. Təxtdə müstəhkəm olduruş niyətlər bolsa, adamın hüquq imtiyazıqı çək qoysula. Navad, onda qılmaydı gəllə. Bana bu hərəmlər haram boladı. Sultan İhsan Boğaxanın heç nə demədi. Amma Xanışının səmimilik bilən dəyən agahlandırışıdan özü qarab kelib atqan bir yosurun xəvbinin köləngisini xılbal köyəndək boldu. Allah dağlanın özü muşındaq bir suyumluk məhbubunu bəgəlikdən qatdıq suyundu. Hayacının basanmay onu yeniş-yenişləb söydü. Çöküntün başlab
Sultan İzambuğay xan ötken keskən işlərini bir qur əsləb çıxdı. Xanışının agahlandırışları bilən silişdürüb, bir qısım işlərinin tegeyi az pılı yetkəndək boldı. Yalğız qaynatısı Tömür Boqubəginin ağzıqa qarab, deyən gəplərgi işinib, yollığan məlumatlarına qulaq selib oldırısı bulmaydıqalıqını hez qıqan İzambuğay xan xeylili çöçüdü. Əndişigi çüşdü. Şunun bilən, Tömür Boqubəginin ilqidək vəsvəsi çaldıqan sözleri onun ancı təsirini göstənmədi. Bir məzgül küzdü baqaylı, dedi Sultan İzambuğay xan Tömür Boqubəginin təklifini sılıqla rədd qılıb. Elim o xeyli köp əmirlərini mənsəbdən qaldırdıq. Babayı büzürük aç səbəbdən bizdən yamanlaq qaldı. Büzürük var mama məndən teyxçılı xapa. Salımımı ilik amas boldı. Bundan ki mənsəb divanının ışığı bir məzgül qol tıxmısınlar. İmkan ba oradadık əmirlərinin əmmisi bilən əb ötsilə. Ula bizdən mihriballıq gözçüsümüzgə muhtaj. Oradada təprixçilik bəydə buluşunu özləm xalımaydılar qıca. Tömür Boqubəy lam cin diyenmedi. Neymi desi rayıqı bakıdığan, maqul dəb durulğan xanının bir dınlı qetivelişi, yana gelip sözlerdeki tənbih tə əddələ onu qomanğı selip qoyğan idi. Amma onun Sultan İzambuğay xanının bu sözlerinin tegigi yetkiçiligi yok idi. Niyetidin yanmayı xanını yeni bir qetimdə əyvəski kəltürüşünü, keçkigi kırgızışını xan xiyal qıladdı. Şu dakikada o Umar Kerim Berdi Bekke başta kol salmığına pişeyman kılıp atattı. Yürekini bir kurup toxtamay hacılaydı. Asya'da aslan muhafizatçılar koşuna da kalan idi. Hiç ilaç kılanmağan Tömür Bey, ahir Sultan İzambuğay xanı bir mezgil ordudan çetleştirip, onun yoxluğundan faydalanıp, Umar Kerim Berdi Bey'nin edibini verişini könlüge büktü. Şunda kılay. Xan alilerini birer aylık şikarığı kızıq durup, ordudan yıraklaştırın. Andin ki Mir Kerim Berdi Bey'nin edibini beri. Elbette xan alilerini işendiriş için işencilik sebep deyipişim gerek. Xanının kayısı günü kıkılgan gepleri mundaqlı ağızdan çıkan emez. Ya, çokun bir işin sezip kaldı, ya ki gümallandı. Belki Mir Kerim Berdi Bey qatarlıq bir kısım körelmesle, Xan alilerin üstünden dağıtılıp bəgən buluşu mümkün. Xan alilerin oğan yakıncılığımda ziyad işinib, ulağı səl qarab demək. Mir Kerim Berdi Bey'nin işini bir tərəf kılışqa, həm bu işini xan alilerin düşəndirişkə, vaxtı kəgəndə səbəb kepilib mıqala. Sana neymiş üçün xüsamət qıldıqalıqını biləmsən, Mir Kerim Berdi Bey? Çünki ilkində bir tümən ləşkər var. Şuna sen mi aldım da gidiysen, beni ancı pisentin almaysan. Seni aşı leşkerden ayrı bitelisem la. Aldım da kurbalık için boğazın içini kütüp yatkan koydak, tıpırlap yetiştim başka amalan yok. Sana ne için hoşamet kıldıqalıqını bilemsen, Mir Kerim Berdi Bey? Çünkü ilkinde bir tümen leşker var. Şuna sen mi aldım da gidiysen? Beni ancı pisentinge almaysan. Seni aşı leşkerlerden ayrı vidalisem la. Aldım da kurballık için boğazın içini kütüp yatkan koydak tıpırlap yetiştin başka amalan yok. Qarı kışta üzüldürmeyi devamlı şivatkan mesire bezmile Sultan İzambuğay xanğa tetim aydıgan bop qalğan idi. Mir Kerim Berdi Bey bilen Tömür Boqubəy öz muddalarını əməlge aşırış üçün İzambuğay xanını uçuq aşkarı şikarıqı ündümək fırsat tapsıla ilgir qalan şikarlarının gibini qılıb onu şikarıqı qızıqdırmaqçı, o həvisini qozğumaqçı buluşatdı. Onların bu urunışları tezli önümünü görsətdi. Onun sızma canbazlıq, ləşkeri maharətki qaytidin həvəs qalan İzambuğay xanğa məşqavullamı o oğlaş arqılıq Ləşkəri maharət məşqi qılış təklifini bərgən idi. Adətdim o, ləşkərlər oğçılıq usulu bilən məşqləndirilətdi. Adətdim o, ləşkərlər oğçılıq usulu bilən məşqləndirilətdi. Qar toxtab hava içilğan bir günü Sultan İzambuğay xan məşqavulları və şikar əmrinin həmralıqı da 500 xas nöqür bilən 500 ləşkərini əgəşdirib şikarıq çıxıb getdi.
Xanın muş çıxıb getkəncə az deyəndə bu 2-3 şəpsiz astanəyə qayıdıb gələməyədiyini mölçərləyən Tömür Boqubəy bilən bir Kərim Bərdibəy öz müddəalarını əməl aşırış üçün bir-birindən yoşuruncə ciddi təyyarlıq görüşdü. Şu günlərdə Ulus Beylik həm iki divanın əmirlik mərtəbəsinə qatdıq işəngən Tömür Boqubəy bir Kərim Bərdibəydən azıraq mı xəlif sürməkdir? O, Sultan İhsan Boğaxanın namını pəs qılıb, bir Kərim Bərdibəyini Astan mühafizətçilər qoşununun əmirlikdən qaldırış, orınığı xeylidin beri Ləşkəri divanda özü sadaqət göstərib gələn Orunbasar əmirləşkərini Astan mühafizətçilər qoşununun əmirlikəyə təyinləş, Navada bir Kərim Bərdibəyə narazı bu qarşı çıxsa, ulus beylik mərtəbəsi tayinib, tutub zindanı taşlaş və Sultan İhsan Boğaxan şikardan qayıdıb gedib olacaq, közdün yoxçısını könlü büküb qoyğan idi. Şunuğa münasib Mir Kərim Bərdibəyinin planları mı xeylili o idi? Hə, şu günlədə fırsat kəgəndə kez qılışqan iki rəqib bir-birdən yoşurunca qılış bilişi vatatdı. Sultan İhsan Boğaxanını şikarı ustub qoyğandan kiyin hər gün ətiyinin şahnışında əmirlərinin salamını xanğı vakalıdan uçuq çıray, xuş muameli bilən qobıl qılıb, Uşuq artıq pərmanca qarılmay yürgən Tömür Boqubəyinin bugün ətdiyən bir dünlə tutulub gətkinini görüb, salamqı gəlgən əmirlə bir dünlə təşviş ki çüşdü. Tömür Boqubəyinin keçidin çüşüb uzulub qalğandək əlbazı yaman idi. Orada da Sultan İhsan Boğaxan boğmağalıq üçün əmirlə salamqı anca ətdiyən kəməkdiğən bu qalğan idi. Şahnışınğa xil keçikib kirgən Tömür Boqubəy şundaqlı nəzər taşlab bir qanç əmrinin texçili salamğı kəmigənlikini his qıldı. Bıraq bu əmrlə Tömür Boqubəyinin yıqılları idi. Tömür Boqubəy birər bahanı səbəb izdəb ədəbini beriş arqılıq Mir Kərim Bərdibəyinin çışığı təkməkçi boğan əmrlərinin həmisi şahnışınğı kip boğan idi. Mir Kərim Bərdibəy bolsa səbnin aldı da öyrü duradı. Tömür Boqubəy əmirlərinin salamını soğuqlu ilik aldı. Ulusbeylik kursuğa özünü taşlab, közünü yerim yumğunca xiyalğı əsir boldu. Mir Kərim Bərdibəy həqiqətən iligər adam ekən. Həbtədən beri salamğı bir qitimə keçikib qalmadı. Onun yıqınları mı həm şundaq? Ya ki, ula pəylimini bilib qaldım ekən. Omkin əməz. Həbtədən bir pəqət şuluq, şulaqlı yaxşı muamil qılıb atımı. Salamqı keçib gəgəlləgimi ax göktəb baxmadı. Bıraq ola azıraqmı bir xutlaşmadı desə? Ya ki, ulus beylik mərtəbəmini itirəb qalanmı deyə? Doğra, ola məndən qoğqudu. Xan alilərinin orada yoxluqdan faydalanıb ədəbini verişimdən ənsirəydi. Həm də vaxtını bundaq ötküzüb etməyin. Navadı xan alilər odun rayı yenib qalsa, müddətdən burun orda qayıtıb gəlişi məmkən. Olcaqda, Mir Kərim Bərdibəyinin ilkilik ləşkəri hüquqını ilbiliş müddəyimi soğu çınışıb. Həm də əplik səbəb izdəb sükut qılıyıb əmək. Bahanı deyən izdəsəm tepilib qalır. Tömür Boqubəy xiyalını yığışdırıb, orda iş qağızıqa qarıdı. Salamğı kəmigənlər bağmı? Ulus bir həzrətləri məlum boğay. Caza divanının orunbasarı Şəmsdən Mırza kəmmədi. Şəmsdən Mırza kəmmədi. Səbəb? Orada iş qağısı aldıraş cavab bəydi. Səbəbini bilmədi o həzrətdi. Tömür Boqubəy dəmallıqın imdiyişini bilənmək qaldı. O, Şəmsəddin Mirzini bundan 20 il ilgiri caza divanının orunbasarlığına özü östürgən idi. Bundaq çıxanda Şəmsəddin Mirza onun yığını hesablanatdı. Caza divanının əmri Həqbərdi Mirza aldığı bir qədəm çıxıb cavab bədi. Şəmsəddin Mirza eğir tomu odab qapdı. Əhvalıdan bizni xəbərdar qıqan idi. Tömür bəyinin qallısına pallıda bir əqil gəldi. Bahanı tepildi. İş onğu kəsə tambal sonğu kəpti o deginim uş oxşaydı. Onu əx bərdi mərzə bilən Mir Kərim Bərdibəylə bir tambalını tənki qalladı. Muş işini bahanı qılıb əx bərdi mərzinin ədibini bəsəm. Mir Kərim Bərdibəylə yürgüm ucaladı. Navada arıqı çüşüb sala qılsa,
onunı uçuqdatdı. Xanının yoxluğundan faydalanıb birləşib Ulusbeyli. Ulusbeyliyə qarşı çıxdı deyilən günahını yükləb. Astan mühafizətçilər qoşununun əmirlik mənsibini elib taşlay. Tömür Boqubəy gözlərini çək-çəkkinicə qopal dəydi. Sormağan bolsaq suvanğı kəlməmdilər əmir. Ақберді Мырза татырып кетті. Шындықтым о, еғір бесіқлік білен жауап бәді. Хәзіретлерге мәлім қылай деп тұрған. Мәлім қылғаларым ұшыма. Қол астыдікіләні баш құраламдыла өзі. Қызметнің өтдістін чықамысы гәпні ұчық қылсынлар. Ақберді Мырза гәп қылысқа ағзыны өмәліп, еңі тоқты валды. Ordada xan aliler bulmağını bilen biz var. Dedi Tömür Boqubəy kolunu şildi. Bir kısım emirle xan alilerin tekçil gödək çağlap, baş baştaklık kılıp, seltenet işleri susluk kılıp atıdı. Merhum Sultan Uveys xan aliler körsetken tökbenlerini peş kılıp, tolu heddenlerden aşmanla. Hazır digen, Hakan İsan Boğa xan alilerinin zamanı. Xan aliler sizlərini atı köygen əmirlər dəb köp yol qoyub gəldi. Elim alilərini nəsəyət qıb gəldim. Mən səb mərtibənləgi rayi qılışını ötündüm. Sizlər bolsanla yenil özünla bilgən sənəmgi dəstəb yürüysizlər. Tömür Boqubəy qipini toxtutub əmirləgi yev ötüdüğəndək əlbazdı çək-çəkdi. Şu dəqiqədə o əmirlərinin özü minnətdarlıq bildirişini Yelinişini təmək qılıb atatdı. Ləkin, heç kimdən sada çıxmadı. Muşundaq qeyddə, özgə həmdən bulmağan, muddasıq maslaşmağan yıqıllarının götlükidən qatdıq əbsuslandı. Əxbərdi Mırzın uçuqdab, Mirkərim Bərdibəkini tartıb çıxırış muddasıq yitəməgən Tömür Boqubəy, bivasıda Mirkərim Bərdibəki ucun qılış qararığı gəldi. Sərkərdə ləşkərlərinin təminatını köpəyti şəqqədə xan alilərgə məlumat yolluğan bolsaq mı? Xəzini yıldın yılğı quruqdılınıb qeylib atqan boğaşqa. Alilərgə sükut qılışqı məcbur bolu atıdı. Deydi o, əsli muddasıqı yıqılışqı tərəşi. Canabı, aləm panahimiz şikarğı çıxışdın aqal. Təsərrüpümüzgi barlı xan ləşkərlərinin təminatını qatdıq başquruş. Təminatlağı ləşkəri divan məsul bulu şəqqədə alahidi pərman çüşürdü. Şul bayistin, bugündün itibaren ordu muhafızatçılar koşunu bilen, aslanı muhafızatçılar koşunu bivastı leşkeri divanı permanberdarlık kılıdı. Manlay suyerdeki çigirin muhafızat kılgıcı bir tümen han leşkerlerinin tevellik işini, han alileri şikayetin kayıp gegendinkin ayırın bir taraf kılınız. Aslanı muhafızat koşununun emirlikini, hazırdan başlap leşkeri divanın orun basarı, Abdulla Barlas üstüge alıdı. Astana hakimi Mirkerim Berdibek canapları, hem de leşkeri işlağı arlaşmağay. Ordu muhafizet koşununu John Kurvatkan Erif Begi, Abduhalıq Mirza. Mirkerim Berdibek aldığı bir kadem çıkıp Tömür Boqubəyinin dəbdəbilik fermanını bölüb etdi. Erif Begi deyini Ordu Begi, Ordu Yasavul Emri deyən mənidir. Ordunu muhafizət qılıdığan Yasavulla Ərik Beyinin başqırışıdı buludu, dəbdi ıza hatta. Orun basar olus bir həzrətlərdən sorab baxsam. Bu xüsusda xan alilərinin yarlıqı bağım ikin. Mirkərim Bərdibəkinin qəstən orun basar olus beyi dəb atışı, Tömür Boqubəkinin sıdığı dəkkən bolsa, qibini ədəbsizlik bilən bölüb edib, xan yarlıqı sürüşdürüşü o şüdə açıqını kəltdirgən idi. Qəzəbdin mə o, ya ki, başqa səbəbdin mə, əytəvür o, biraz təmtdirədi. Ağza ki, yarlıqı ba, dedi Tömür Boqubəy bir nəçə dəqiqə oyunu bağandınkin, özünü təmkin tutuşqı tərişib. Hakim bək canabları qılçılık şövkilən mi gəylə? Ləşkəri təminatını əlbəttə qatdıq baş quruş gərək, dedi Mirkərim Bərdibəy Tömür Boqubəyini mənzitməgən tələbbüzü sözləb. Bıraq, ləşkəri divan şu çəqçə, ləşkərlərinin təminatını vaxtı qərəlidə tarqatmayı vatqallıqıdın. Tarqatısımı qısıvaqallıqıdın xəbrimiz ba. Əmma, ostanım hafizət qoşununun təminatın qısıvaqınımız,
çöntükümüzü silip alınımız yok. Pememce, Han Alilerinin leşkeri teminatını, kattık başkuru şakırdaki permanı, bizden ilkimizgi aslan muhafizat koşunu kartılmadan boz gerek. Sebebini özlerinin tasarruplarındaki leşkeri divandan izdigeyle. Yani şunu mu etip koyay? Han Aliler bir neçe aylık uruş kemez, bir neçe heptelik şikarı mandı. Bunda şaraitte aldırıp denip ağzaki yarlık çürüşünün kılçı mı oran yoktur? Özle, özle, ne mi demekçi? Tömür Boqubay'ın çırayı gazaptın karı dedi. Cenab-ı Kılgahimizin yarlıkı serkeslik kılmakçı mı o? He? Mirkerim Berdi Bey temkinlik bilen cevap verdi. Yoksa, aşı ağzaki yarlıktın gümallığını vardı mı? Hazretleri Han Alilerinin namını peş kılıp yalgan permen cakarlığa vatan dikin de vardı mı? Haddilerden aşmışsınlar. Seltenetki asilik kılmakçı mı özle? Asilik özlerden aylansın. Seltenetki boğan sadakütümge imanım bilen kipilmen. Mirkerim Berdi Bey mağrurluk bilen koşup koydu. Han Alilerinin permanını kömükçe Aslan'ın muhafizat koşulunu leşkeri divanına her güz ötküzüp emeymen. Emirlerin aldı da abroyu tükülgendek tuyguğu gelip gazbini basanmağan Tömür Boqubay verdinle tıl saldı. Kim bilen sözleşi vatkınını bayka ey zatı pes çüprende. Bilip koy. Sana büyük seltenetinin sevketlik ulus bilgi ferman beri vatıdır. Tömür Boqubay'ın gazetinin boğulup beli vatkalıkını köygen bir Kerim Berdi Bey özünü tutu elip kasten zıtığı değişki başladı. Ulus bilgi? Kaysı ulus bilgindeydi la taksir? Bir Kerim Berdi Bey etrafı aldırmayı nezer taslif etkendin ki Tömür Boqubay'ı yüzlendi. Bol dergahta şevketlik ulus bilgi Mir Muhammed Şah Hazretlerine ecekmen köymeye vatı men bu. Haa, özlerin gözü tutu adamdala. Gepni özle bayka bırak kılsıla bular mikin? Ezip kaptıla. Özler degen ulus bigemez. Ulus biginin orun basarı. Ulus bigi buluşka layakatları herkes toşmaydı. Han alilerin kaynatı bulu bilipla. Özgülerinin zatını sürüştürüştün uyasıla. Bilişimce, özle aynı vaxtı merhum Şir Muhammed Han alilerinin Serbaz mertebesindeki adetki nökeriydiler. Şir, oğlan, bahadır, palvan degen de katlı unvanlar bilen tartıklanışını mı? Ta bu kemgeçe özlerine nesip olmağın o deymen. Manı bizge, merhum Sultan Uveyshan alileri bahadırlık unvanı bəgin. Tömür Boqubay emri sükut kılıp turayı verişki bərdaşlıq beyrənmedi. Onun nazarında Mir Kerim Berdi Bey'in muşi edepsizlikle onu derhal tutup zindanlı silişka, hatta kallısını ilişka toluk bahanı bulalaydı. Sultan İhsan Buğahan'ın bu bahanını anlısa Tömür Boqubay'ını eyiplep gitmekti. Özünü özün kıldın bedbeht. Yavaşlık bilen aslanı muhafızatçılar koşununun emirlikini tapışırgan bulsan, belkim hakimlik mensupunu saklap kalalıgan bu olattın. Hem de mümkün emez. Peymanın bugün toşkan uşaydı. Benim ulus bege yak orun basar ikerliğimi hazır bilip kalırsan. Bir Kerim Berdi Bey'in vücudunu mu güçlük bir hayacan çolgu vağan idi. Adaletli Tanrım. Bu münafık Tömür Bey'in pasık ayığını orduğu çikkinçiler tersiyen meydan kılışımı. Özün medet beyeysen. Han alileri bu günahim için ölüm gibi buyursun emeyli. Niyet kılan iken ben, hem de herkes ikkilenmeyi. Kalgan işlerini senin ilkinde tapışırdım. Ecilen toştu Tömür Bey. Her kancı kören olursan beka. Cenab-ı kömektaşlarım, gayret ona suslap kalmayı. Orduğu böğrümü salıp ikine bakan ol yurt kuşunun edipini vereyli. Mürgazap! Tömür Boqubay çakmışının nakışlık işgeli karab gazap bilen bakırdı. Bırak işgüden şerpi yok idi.
Tömür Boqubəgnin vücuduğa bir dınlı vəhimi ulaşdı. Cinninin bircə yeni bir qitim toğladı. Mürxasab, qaysınla ba! Şahnişinin nəqişlik işki yeni cimcid idi. Odatda işik tüvdə keç gündüz pərman kütüb durduğun cəllatlanı şu dəqiqədə yer yutqan dəqiqlatdı. Tömür Boqubəgnin yürüki siqirdi. Təşviş, şübhi çıxıb durduğun közlərini bir neçə yıldan beri özü bir qolluq yetiştirib mənsəbki təyin digən əmir sərkətləgi dikdi. Tutunla özünü bilmgən bunu mürtətini! Qatlıq işindən əmir sərkətlənin özü möldürləb qarğınıcə budda qetib durğununu görüb Tömür Boqubəgnin tut qolu da can qanmadı. Kərimbərdi bəqinin tərəbdarları allıq açan o əmirləni arıqı eləvağan bolub, ötkür xəncərlərinin muzdək soğuq küçini ulanın bəqınağı tərəb ölgürgən idi. Şahnışınğı ulus bəqidin başqa əmirlərinin tıx elib kirişi qatlıq çəkləngəlik üçün, Mir Kərimbərdi bəqinin əmrəqləri qoyunlarqı xəncər tıx elib kirgən. Ordu mühafizətçilə qoşununun yasavul əmri Abduxalıq Mirza Şahnışının yenədiki cəllatlani əti yandalı qaytır vətgən idi. Özü qatlıq işəngən Tömür Bəqinin bu işlərdən xəbəri yox idi. Tömür Boqubəq özünün rəqiblərinin qorşavıda qalğanlığını, qalıblağı xas qiyafətdə məğrur durğan Mir Kərimbərdi Bəqinin şahnişinlığı toluq təyyarlıq bilən kirgənliyini bir dində his qıldı. Ordu yasavul əmri Abduxalıq Mirzığa ümid bilən qarıdı. Ərif Bəqi, Tömür Boqubəqinin avazı bəh mə boş çıxdı. Şu tatta onun bayanqı körənliki qanmıqan idi. Ləbbəy, dedi Abduxalıq Mirza. Mirğəzəblə qini. Ulağı bugün azadlıq bəyən həzirdim. Azadlıq bəyən digini oram iliş bəyən digən sözgən. Yasavullan çakırsınlar. Yasavullan nimi gacət bub qaldı ki nəzirdim. Abduxalıq Mirzının qumdək suallardan bizar olub getgən Tömür Boqubəqinin şu dəqiqədə xəzəblənqidək macalı yox idi. O, heç iş bulmağandək bəxraman durğan Mir Kərimbərdi Bəqin köstüb durub cavab bədi. Bunu mürtətini tutub ədəflimək kərək. Abduxalıq Mirza Tömür Boqubəqə təvəzzü bilən iqilib salam verib etkəndin ki, cavab bədi. Kəcürsülə həzirdin. Ordu yasavullar pəqət Cənab-ı Xan alilərinin pərmanıqı itaət qılıdı. Ən axırqı ümidi yox çıxan Tömür Boqubəy lastıdı boşşib getdi. Abduxalıq Mirzının cavabı yolluq idi. Xıllanğan ordu mühafizətçilər qoşunuğa pəqət Sultan İsan Buğaxanlı pərman düşürələkdi. Şuna olanı adətdiki ləşkərlərdən pərxləndirib ordu yasavulları təb ataydı. Təminatmı, təminatmı adətki ləşkərlərdən pərxlənətdi. Ləşkəri divanının başqoruşudur ki, tümən ləşkər turduğan ləşkərxana ordunun sırtıdı idi. Tömür Boqubəq cininin barıcə ərqanç toğlusumu ləşkərxanığa avazı yetməkdi. Ağızının şünçki yeli bilən aş tümən ləşkərini səpras qılalaydıqan imtiyazı barı Tömür Boqubəq şu dəqiqədə özünü toğlumu aciz his qıldı. Mir Kərimbərdi bəy qaqaqlab külüb etdi. Onun bu məsxirlik külküsü Tömür Boqubəqinin yürgəyə nəş tərdək sancılıb can cinədən ötüb getdi. O, bir dınla yeniq isvağan, dəstisigi dur qoyulğan kılıcını qınıdın şart tıdı çıqadı da Mir Kərimbərdi bəy kidi vəylidi. Nimigə külüsən? Zuvanın üçür ək tuğuz! Tömür Boqubəq pəqət özdül quralba dəb qoyulğan idi. Hazır onun əs yadı Mir Kərimbərdi bəyinin kallısını ilişdi qalğan idi. Mir Kərimbərdi bəy çaxmaq tezlikdə qoynudan xəncərini çıxırıb, boynuğu nişallab tepilğan qılışını tozdi. Qılış bilən xəncərinin tilişdən çıxan sada, şahnişində cıranlıb əks sada qaytdırdı. Mir Kərimbərdi bəyinin qoladiki xəncərini görüb, Tömür Boqubəqinin yürüki cıxıldab, put qoladı can qanmadı. Şundaq. Gərçə Tömür Boqubəq sipahlıqdan kilib çıxan bozumu, yaxınqı yıllardan beri ləşkəri maharət, canbazlıqını məşq qınmay, künlərini bəzmi barabət, əş işrət bilən ötküzgəllik üçün qılış oyuncudan qolu qallışıb qalan idi.
Çerdeslik bilen kılıcını tosup ülgürgen bir Kerim Berdi Bey, közünü yumup başkıca Tömür Boku Bey'in yürgeyi hancar urup etti. Zerb bilen urulgan hancar sipiğe çıpatkan idi. Hancar zerbüsüge berdaslık beyremeyen Tömür Boku Bey, içini işlik inirip etti. Koludaki kılıç yerge çüşüp getti. Bir çat karap durgan Ekberdi Mirza çaçırap gelip yerdeki kılıçını aldı da tızlanıp kalan Tömür Boku Bey'nin boynuna zerb bilen kılıç çapdı. Özünün kılıcı üzülgen Tömür Boku Bey'nin besi yerge toru gıda çüştü. Boyun tomarlardan cırkırap kan etilip çıkışkı başladı. Yani karşı düşüdü Allah bağ mı? Gızep bilen vakırdı Mirkerim Berdi Bey. Tömür Boku Bey'nin kunda basını kıldık Allah, meydan çıkanla. Vakırdı Ekberdi Mirza. Bekınığı hancar tırılgan emirlerinin çırayı ölüm vahimizden sargıyıp ketken bulup, azayını karı terbaskan idi. Ula calakla tutturgeni cemu kıda tızlandı. Lekin levleri kepki kolaşmadı. Tömür Bey hili neyren işletip han alilerini aldap, emirlerinin otturusu teprikçilik selip, Han alileri bilen Oğuz Bey'i Mürü Muhammed Şah, süpürge mürüzle otursa da neza payda kıldı. Reşvet elip, emel mensep setip, halıgancı selik selip, haram dünyacı kıldı. Sehri Epsunlar bilen Han alilerinin közünü bağlap, emirlerinin mertebesi de rayı kılgızmadı. İş bu sebepten ol real karını közünü yok tutu cüret kıldık. Dedi Mirkerim Berdi Bey. Bu iş Cenab-ı Emirle bilen münasifetsiz. Her kandak akıbetki özüm iyi gel. Ben mi hem şu? Dedi Ekberdi Mirza. Han alileri sürüştüksa, günahını işkimizden geldiğini atıp koysula buludu. Bu işle vabalık her birilerini zınhar çetip almayınız. Han alileri çıkardan kaytıp geldikçe kazı kılan Süleyman Koca Hazretleri bilen, Arif Bey'i Abdühalık Mirza Canapları ordu işleri muhakkel boğay. Kaldı emirle, kılçılık teşvislenmegey. Öz işleri meşgul boğay. Dedi Mirkerim Berdi Bey. Cenab-ı Kıblıgahımız bu işin teyit ettik yetip oğuzca özümüzde bir mezgil pinhanda erişimde ayak gördük. Biz aslanlardan çıkıp gitkendikken andın han alileri haber verişkeyle. Han alileri kaytıp gelince aslanlı katlık tertip orantılgay. Emirle zuvansız idi. Gep kılışkı temsilgen Süleyman Hoca bilen Abdühalık Mirza'nı Mirkerim Berdi Bey seyretlep iğiz açırmadı. Şahnişindin salmak kadem bilen çıkıp getgen iki emrini başkala ündünsiz uzdup koydu. Ertesi Mirkerim Berdi Bey bilen Ekberdi Mirza, Xotun Bala, Mulazim Mehremleri ve 3000 nökerini ilip Turban şehrinden çıkıp getdi. Tömür Boku Bey'nin ölüm ve gazdan haber tapkan Sultan İhsan Boğağan kattık çöçüp getdi. Hayatıdan xavip sirep demallıqa ostaniga qaytışqa petin anmadı. Sultan İhsan Boğağan'ı orduğa kaytırıp gelişke ilaç kılanmağın Süleyman Hoca bilen Abdühalık Mirza Şahsaniye Sultan Hatun bilen meslehetleşip Seydeli Alıp'ını kaytırıp geliş için Kaşkar'ı çaparmen mankozdi. Oltırız kopsa Tömür Boku Bey bilen hem tavak buluşup ötken bir kısım emirle canlarından ihtiyat kılışıp ordudan kaçışkı başladı. Şunda kılıp Ordudaki emirlerinin yerimden köpüreği terep-terepki çeçilip getdi. Hürmetli anlıkçılar, bugün kitabını Muşiyeli'ci okup yereyim. Könül kuyup anlığınınla rahmet, hayır hoş, aman boğaz sizler.